Sige, sige. Dito tingnan ni swing. Mabalik pa dyan sala, no kayo? San apoy lawabaw si ay ayam noog na pumidang man ako. Oo ana san namyarik na inayan pa'y lusik aet di pamilya. San apoy no ayaman di mumuyang man o gada no endan maatungan mo sandon tuk un ukap di malegaban pumidang yan adi aben kadep-depan. San apoy lawas ay ayamem ay namet san balasang ay nambertung kadin kasu-kasu-sekan pamilya ay engka tinainan ngitara. Oke, so malah dah kita agak apa terik nana. Wadah diusah respita doai familia ngamdin apoy at inay ayam na din baay uray adina puuan ngamdin pamilya unda amin nan sisian tanan aben dilalakay ay naubanan san apoy ay abok nawa abes ka ay ayam tan ipudot kanon di mumuyan malas abe si amin ay panoblaan. San apoy lawas ay ayam san balasan ay nambertung naadin kasu-kasu-sekan pamilya ay engka tinainan naadin kasu-kasu-sekan pamilya ay engka tinainan. Yeres amit yayan.